Cześć, to znowu ja, Mariusz, a dziś mam dla Was kilkanaście wskazówek, które mogą Wam pomóc krok po kroku wejść, lepiej zrozumieć świat whisky. Skąd się biorą te niuanse smakowo-zapachowe, o których tak często możecie poczytać czy posłuchać, przeglądając różnego rodzaju whisky recenzje? I co w ogóle zrobić, aby whisky nam smakowała, tak nie paliła w usta? Te wskazówki to przede wszystkim rzeczy, których mi bardzo brakowało, gdy zaczynałem swoją whisky przygodę. Wziąłem więc stertę książek, zdjąłem z regału 2 butelki oraz niewielką ilość szkła, aby Wam o tym wszystkim opowiedzieć. Zaczynajmy. Wskazówka pierwsza. Przyzwyczajcie swoje zmysły do mocnego alkoholu. No bo chodzi o to, że tak i Wasze podniebienie, i Wasz nos potrzebuje czasu, aby przyzwyczaić się do degustowania mocnych alkoholi. Z mojego punktu widzenia te pierwsze pozytywne doświadczenia ze smakowaniem whisky zaczynają się dopiero wtedy, gdy ten alkohol przestaje palić nas w usta. Z początku więc sięgajcie po whisky, które mają 40%. To oczywiście wcale nie oznacza, że będzie Wam łatwo te whisky degustować, bo jak ja przypomnę sobie swoje pierwsze doświadczenia z Chivas Regalem bez coli, bez lodu w temperaturze pokojowej, to ja niesamowicie męczyłem tę whisky. Ale z każdą kolejną degustacją było mi coraz łatwiej. Jeśli 40% jest dla Was za mocne, dolejcie sobie trochę wody. W ten sposób obniżycie moc alkoholu i sprawicie, że whisky będzie bardziej pijalna. Dopiero w kolejnym kroku zacznijcie sięgać po mocniejsze whisky. 43, 46, 50 whisky cask strength, czy whisky, które zbliżone są do tej mocy i mają na przykład powyżej 60%. Moja taka rada dla Was: nie sięgajcie po tak mocne whisky na samym początku Waszej whisky przygody, bo zwyczajnie nic poza takim nieprzyjemnym, ostrym, intensywnym pieczeniem w usta nie doświadczycie. Wskazówka druga mówi o tym, że musicie spróbować czegoś więcej niż tylko 3 najpopularniejszych blended whisky. I jest w tym dużo prawdy, bo pewnie tak i Wy, jak ja, rozpoczynaliście swoją przygodę z whisky od tych najpopularniejszych blendów. Johnny Walker, Grant's, Ballantyna to tylko niektóre z nich. No i jeśli już tam pojawiały się jakieś smaki i zapachy, to dla mnie te whisky wszystkie smakowały dokładnie tak samo, czyli jak whisky. I dopiero w momencie, gdy wyszedłem poza tą bańkę najpopularniejszych blended whisky, okazało się, że whisky może smakować inaczej. Oczywiście, ja zaczynałem od tych najpopularniejszych single maltów, ale dzisiaj myślę, że nie jest to do końca najlepsze rozwiązanie, bo można to w jakiś sposób przepleść, można to wymieszać, próbować tych whisky bardziej popularnych i tych niszowych, takich jak chociażby, nie wiem, Glenallachie czy Benromach, po to, aby spróbować whisky, które z jednej strony są bardziej dostępne, a z drugiej strony spróbować tych droższych, ale z mojego punktu widzenia dużo ciekawszych whisky. I jeśli takie butelki są dla Was za drogie, zwyczajnie spróbujcie ich w cocktail barze. Tam zapłacicie za nie zdecydowanie mniej pieniędzy. Wskazówka trzecia. Uważajcie na dymne whisky. No bo z tymi dymami to jest trochę tak, że nasłuchacie się od kogoś bardziej opitego, sami nie próbując, że te dymne whisky to są takie wow i one są super i takie intensywne i same ochy i achy. No i spróbujecie takiej whisky i po kilku sekundach stwierdzicie, że nigdy więcej takiego dziadostwa do ust nie weźmiecie. I tym możecie sobie trochę zamknąć drogę do naprawdę bardzo ciekawego świata czy kategorii whisky. Czym w ogóle jest dymna whisky? Ta może być kojarzona ze Szkocją, a dokładnie z wyspą Islay. Swoją drogą nie tak dawno spędziłem na Islay cały tydzień, przyglądając się procesowi produkcji, temu jak ta whisky jest tam robiona i co ciekawego dzieje się w destylarniach. Jeśli ten temat Was interesuje, to nagrałem 7-dniowego vloga z tej wyprawy, który znajdziecie o tutaj, albo też w opisie mojego filmu. No więc ta dymna whisky w procesie suszenia jest suszona dymem. Dymem torfowym, który nadaje temu alkoholowi taki bardzo specyficzny, charakterystyczny zapach, który z jednej strony może się kojarzyć z takim węglowym dymem, czy takim ogniskowym dymem,
ale może też się kojarzyć na przykład z kolejowymi podkładami latem, takimi ciepłymi, parującymi, z jakimś smarem albo takimi zapachami szpitalnymi czy wodorostami wprost z morza. No więc, jeśli lubicie jedzenie z grilla, takie jak mięso czy kiełbasy, te whisky mogą Wam zasmakować. Jeśli jednak nie jesteście fanami tego typu jedzenia, to bądźcie ostrożni. Fajnym sposobem na eksplorowanie tego typu smaków są koktajle. Ja zaczynałem chociażby od penicyliny, z jednej strony bardzo kwaśnej i słodkiej, ale właśnie takiej dymionej, która mi otworzyła w ogóle oczy na świat whisky. Ale whisky z kolką, tylko że dymną whisky, też jest niczego sobie. Jeśli więc nie jesteście pewni, czy najbardziej dymne, intensywne whisky to jest Wasz świat, to nie sięgajcie po Octomora. Spróbujcie czegoś lżejszego w koktajlach, bądź też poszukujcie w markach, które tak intensywnie nie dymią swoich whisky. Takie marki to chociażby Kalila, czy na przykład Bowmore. Słuchajcie, zanim podam Wam kolejny punkt, mam do Was ogromną prośbę. Skoro dotarliście już tutaj, to zakładam, że ten film Wam się podoba. Jeśli więc się podoba, będę wdzięczny za lajeczka, bądź też, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał i dajcie dzwoneczek. W ten sposób realnie przyczyniacie się do rozwoju tego mojego medium, ale też dajecie mi motywację do tego, aby tworzyć dla Was kolejne treści, kolejne materiały, kolejne filmy i dzielić się moim punktem widzenia. Dzięki. Wskazówka czwarta. Kupcie sobie szkło do degustacji. I z mojego punktu widzenia to szkło degustacyjne, tak zwane popularne tulipany, jest kluczowe, jeśli chodzi o wgłębienie się w tajniki tych wszystkich zapachów i smaków, jakie kryje w sobie whisky. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Szklanka jest świetna, jeśli chcemy się whisky napić. Myślę, że tutaj ze mną się zgodzicie. Natomiast ta jej czasza u góry jest niezwykle szeroka, więc parowanie z niej także sprawia, że te aromaty ulatują dość szeroko, nawet jeśli przyłożymy tutaj nos. Inaczej jest w przypadku kieliszków tulipanowych, takich jak chociażby ten, czy ten posiadany przeze mnie tutaj z pokrywą. No bo zobaczcie, jego kształt przypomina tulipan, więc znowuż na czaszy u góry mamy bardzo duże zwężenie, więc te wszystkie aromaty, które się kumulują w tym szkle, one na samej górze zaczynają się zwężać, więc w momencie, gdy ja przyłożę nos, zdecydowanie bardziej intensywnie ten zapach dociera do moich zmysłów. I teraz, jeśli nie jesteście przyzwyczajeni do mocnego alkoholu, to nie wsadzajcie nosa w sam kieliszek. Tak naprawdę ten alkohol Was porazi i nie poczujecie niczego przyjemnego. Przystawcie sobie delikatnie nos, możecie też spróbować cyrkulować tym powietrzem, aby trochę wydobyć tych zapachów z kieliszka. Z czasem przyzwyczajicie się do mocnego alkoholu i będzie to zdecydowanie prostsze. Tak czy siak, to właśnie dzięki tego typu szkłu, temu takiemu czy chociażby takiemu, te zapachy mają możliwość kumulowania się, przez co zdecydowanie intensywniej docierają do naszego nosa, pozwalając nam wychwycić zdecydowanie więcej niuansów zapachowych, które później zaczynamy też kojarzyć ze smakiem. Kieliszek tulipanowy może mieć wiele kształtów. Wiele z nich znajdziecie na moim sklepie internetowym, do którego link podpiąłem w komentarzu tego filmu. Tak więc jeśli ten temat Was interesuje, zajrzyjcie tam, a może znajdziecie coś dla siebie. Wskazówka piąta. Róbcie notatki z tego, co próbujecie. Moim zdaniem to jest świetny sposób do tego, żeby pogłębić Wasze doświadczenia z degustowaniem whisky. No i jasne, ja swoje pierwsze notatki degustacyjne robiłem na kartkach czy w zeszycie i były one bardzo ograniczone. No bo po pierwsze, niewiele zapachów byłem w stanie w whisky wychwycić, a po drugie moje słownictwo także nie należało do najbardziej rozbudowanych. Ale z każdą kolejną degustacją zaczęło mi to sprawiać coraz więcej frajdy. Wtedy też przerzuciłem się już na taki profesjonalny notes degustacyjny, który pozwolił mi w jakiś ustrukturyzowany sposób opisywać to, co czuję, to, co mam na języku, plus do tego całe informacje o tym, co konkretnie w danym dniu próbowałem.
To, co jeszcze dały mi notatki, to pozwoliły wychwycić whisky, które lubię. I teraz dzięki temu też łatwiej jest mi wrócić do tych smaków, które w jakiś szczególny sposób przypadły mi do gustu. Więc poza tym aspektem edukacyjnym i rozwoju naszego pod kątem oczywiście rozpoznawania smaków i zapachów, jest to też narzędzie do tego, żeby łatwiej wracać do wszystkich ulubionych butelek, które kiedyś próbowałem, a o których normalnie bym zapomniał. Wskazówka 6. Przygody z single maltami nie zaczynajcie wyłącznie od tych najtańszych. No bo gdy ten alkohol przestanie was palić w usta, to naturalnie zaczniecie szukać dla siebie czegoś ciekawszego. No i tym pierwszym wyborem będą właśnie te najpopularniejsze i najtańsze single malt. Singleton, nie wiem, Glenfiddich, Glenmorangie to tylko niektóre z nich. No i jasne, część z was może zarzucić mi teraz w komentarzach, że przecież sam to rekomendowałem. Tak, rekomendowałem to wiele lat temu, czy jakiś czas temu, w momencie, gdy ta moja perspektywa też była zupełnie inna. Dzisiaj mój punkt widzenia jest też zupełnie inny. No więc jeśli już próbujecie tych najpopularniejszych single maltów, spróbujcie je zestawić z czymś ciekawszym. Czym jest dla mnie to coś ciekawszego? No na przykład ciekawszy jest Deanston, którego mam chociażby tutaj. Nie wiem, jak próbujecie 15-letniego Glenfiddicha, którego sam mam na półce, spróbujcie go zestawić z 15-letnim Glendronachem. Zobaczcie, czy ta intensywność w smaku i aromacie Glendronacha robi wam jakkolwiek różnicę, gdy porównacie to właśnie z tym Glenfiddichem. I tych takich whisky, które możecie spróbować w rozsądnej cenie, jest naprawdę sporo. Zrobiłem jakiś czas temu już taki artykuł, ale też wideo, które znajdziecie na moim kanale. Dobre whisky do 200 zł. Podlinkowuję wam to. Tutaj macie to też w opisie tego filmu i tam znajdziecie wiele ciekawych whisky, które moim zdaniem po które moim zdaniem warto sięgnąć na start. I teraz co da te sięganie po lepsze whisky na start? Moim zdaniem zupełnie inaczej zbuduje wam perspektywę tego, jak whisky może pachnieć i smakować, ale też sprawi, że nie będziecie sięgać po whisky, czy rzadziej będziecie mogli sięgać po whisky, które później będą wam zalegać na półkach, a po które nie będziecie chcieli sięgać. Wskazówka 7. Samplujcie. Czyli nie kupujcie butelek, o których nie macie pojęcia, po to, żeby wam nie zalegały. Ja zresztą swego czasu tak robiłem, czyli kupowałem butelki, bo na przykład podobał mi się ich kształt, albo etykieta, albo miały fajny marketing. No a jak się pewnie domyślacie, marketing nie zawsze idzie w parze z jakością. No i w ten sposób dorobiłem się wielu butelek, które mam za sobą, za plecami, no i które stoją mi już od dłuższego czasu, bo do nich nie wracam. Jasne, dla mnie to nie jest problem, bo jak widzicie, tego miejsca za plecami mam całkiem sporo, a też zawsze do takich butelek jestem w stanie bardzo łatwo wrócić, no i wam trochę o nich poopowiadać. Oczywiście mam perspektywę, że nie każdy w domu może sobie pozwolić na trzymanie setek butelek, które mu zalegają, stąd też tego typu sample, czyli takie małe buteleczki po 50, 30, 100 ml, uważam, że są bardzo fajnym rozwiązaniem, a na to, aby nie kupować butelek w ciemno. Skąd takie sample można zdobyć? Ano można je zdobyć na przykład na festiwalach whisky. Tam, jak się pewnie domyślacie, przekrój whisky jest ogromny. A ludzie, którzy tą whisky serwują, jeśli z nimi porozmawiacie, jest szansa, że będziecie mieli możliwość kupowania takich sampli. Zresztą na wielu festiwalach są już specjalne stoiska, na których takie sample są sprzedawane. Dobrym sposobem na to, żeby zdobyć sample, są też degustacje. Te online'owe i offline'owe, jest tego całe mnóstwo. I tutaj w cenie jednej butelki możecie zaopatrzyć się na przykład w 3 czy 5 sampli, które dadzą wam zdecydowanie szerszy przekrój whisky do spróbowania, z mniejszym ryzykiem tego, że traficie na coś, co nie przypadnie wam do gustu i będziecie tym częstować albo znajomych, albo zostanie wam na regale na długie lata. Swoją drogą, macie takie butle, które stoją wam po regałach, a do których już dawno nie wracacie? Dajcie znać w komentarzu, jakie to whisky. Wskazówka 8. Degustujcie whisky z kimś bardziej doświadczonym. I ma to wiele aspektów. Pierwszy to taki społeczny, no bo dobrze jest degustować z kimś,
kogo mamy obok. W ten sposób jesteście w stanie wymienić się doświadczeniem, punktem widzenia, swoim przede wszystkim takim spojrzeniem, czy zestawić swoje spojrzenie ze spojrzeniem drugiej osoby. Jeśli mamy kogoś bardziej doświadczonego, ten jest w stanie wskazać nam, co warto spróbować, po którą whisky sięgnąć, a na przykład po które nie sięgać, po to, żeby nie wpakować Was na minę w postaci na przykład torfowych whisky, których nienawidzicie, a które kupicie i tak się akurat złoży, że będziecie mieli do spróbowania. Wskazówka 9. Próbujcie whisky nie tylko ze Szkocji. No bo widzicie, ten świat alkoholi jest niezwykle rozbudowany, a Szkocja jest tylko jednym z wielu krajów, która whisky produkuje. I tak sąsiad Szkocji, Irlandia, także od kilku lat przeżywa naprawdę ogromny boom na whisky. Irlandzka whisky w smaku różni się trochę od tej szkockiej, więc może być to dla Was także taka przestrzeń do eksplorowania. Ale nie tylko Irlandia produkuje whisky, no bo takim krajem, który produkuje jej na potęgę, są chociażby Stany Zjednoczone. Dzisiaj poza tym ogromnym światem bourbonów mamy też amerykańskie single malty, żytnie whisky pszeniczne i jest tego naprawdę całe mnóstwo. Mamy też whisky z Tajwanu, takie jak chociażby Kavalan, gdzie przez klimat, jaki panuje w miejscu, w którym ta whisky dojrzewa, także możemy posmakować czy doszukiwać się różnego rodzaju niuansów, których nie znajdziemy w szkockich whisky. Mamy ogromną ilość whisky z Francji, ogromną ilość whisky z Niemiec, a i u nas w Polsce producenci whisky radzą sobie z roku na rok coraz lepiej. Tak więc eksperymentujcie, szukajcie nie tylko w szkockich whisky, bo tych smaków i aromatów pochowanych na całym świecie jest naprawdę całe mnóstwo. Wskazówka 10. Jeździcie na festiwale whisky i bierzcie udział w degustacjach, tak tych online'owych, jak i offline'owych, choć powiem Wam, że tak z mojego punktu widzenia, dla mnie takim największym odkryciem była moja pierwsza wizyta na festiwalu whisky. Było to wiele lat temu w Jastrzębiej Górze i to ja wtedy wychodziłem z tego etapu tych najpopularniejszych blendów, może pierwszych single maltów, więc w momencie, gdy tam trafiłem, to odkryłem, że są miejsca na tym świecie, gdzie można wsadzić, wetknąć tak dużą ilość alkoholu w jedno miejsce. No i przechadzając się po tych stanowiskach, w zasadzie co stanowisko odkrywałem jakąś whisky, która robiła wtedy na mnie wrażenie. Jeśli chodzi o ten aspekt degustacyjny na festiwalach, no to on kończy się po 4., może 5. dramie. Wtedy najlepiej zaopatrzyć się w takie oto buteleczki, no i wziąć sobie coś na wynos. Dzisiaj na festiwalach są już dedykowane stoiska, gdzie można kupić sample, bądź też takie sample możecie kupić od osób, które Was tą whisky częstują. No i to właśnie tam są osoby, które na temat whisky wiedzą naprawdę dużo. Siedzą w niej od lat, zjadły na tym zęby, to często ambasadorowie, przedstawiciele marek, którzy mogą Wam o tej whisky opowiedzieć naprawdę bardzo dużo ciekawostek i szczegółów. Bardzo często na festiwalach whisky odbywają się takie dedykowane degustacje prowadzone przez czy to właśnie ambasadorów marek, czy osoby dedykowane z konkretnej destylarni, które przyjeżdżają, aby opowiedzieć nam o tej whisky coś więcej. Wtedy też bardzo często nadarzy się okazja, żeby spróbować kilku pozycji z danej destylarni, często też pozycji, która jest niedostępna albo jest dostępna na przykład właśnie tylko i wyłącznie w destylarni. Więc są to takie miejsca, gdzie także możemy zgłębiać wiedzę na temat konkretnych whisky. To, co ja także lubię, to degustacje online i offline, bo to tam najczęściej mam okazję spróbować whisky z na przykład jednego regionu czy z jednej destylarni, a przy okazji zaopatrzyć się w sample i na spokojnie później po raz kolejny spróbować whisky, które mogły mi na przykład przypaść do gustu. Swoją drogą, takie offline'owe spotkania zdarza mi się samemu prowadzić, tak więc gdybyście chcieli się spotkać ze mną na jakiejś prowadzonej przeze mnie degustacji, to w opisie tego filmu zamieściłem Wam link do mojego alertu degustacyjnego. Jest to newsletter, w którym informuję wyłącznie o prowadzonych przeze mnie spotkaniach. Wskazówka 11. Skupcie się na ćwiczeniu zmysłów, które pomogą Wam rozpoznać zapachy i smaki.
Pierwszym z takich punktów jest zaopatrzenie się w szkło degustacyjne. Bez niego moim zdaniem trudno Wam będzie wskoczyć na taki kolejny poziom tego, co się kryje w whisky. Mając już odpowiednie szkło, no i na przykład sample, które udało Wam się zdobyć na konkretnych, czy po prostu na festiwalach whisky, czy też degustacjach, możecie zacząć szukać różnic, na przykład pomiędzy szkocką, bourbonem, a irlandzką whisky. Zacząć odróżniać koniak od na przykład tequili. Jasne, do rozpoznawania smaków i zapachów jeszcze daleka droga, ale to są pierwsze kroki. Później, na przykład mając już jakiś notes degustacyjny zrobiony chociażby z zeszytu, zacznijcie porównywać whisky w takim kontekście bogata, intensywna, mało pachnąca, niearomatyczna. Wtedy też zobaczycie, że wraz z upływem czasu będzie Wam coraz łatwiej wychwytywać to, co w danej whisky się znajduje. Możecie wesprzeć się kołem zapachów i smaków. Mając taką ściągawkę, też nie musicie z głowy myśleć, o kurczę, a jaki to jest zapach, tylko zdecydowanie szybciej kojarzyć to, co czujecie na nosie, z tym, co widzicie na kartce w jakimś konkretnym obszarze czy kategorii. W ten sposób zobaczycie, że też będzie Wam zdecydowanie łatwiej stawiać pierwsze kroki w rozpoznawaniu zapachów i smaków. Ćwiczcie zmysły, wąchając różnego rodzaju owoce, warzywa, czy też po prostu dania, które jecie. Bo im lepiej wyćwiczycie Wasz nos, tym łatwiej będzie Wam wychwytywać te wszystkie niuanse, które whisky kryje. No bo zobaczcie, jeśli zapytam się Was teraz, w jaki sposób pachnie taki świeży, czerwony pomidor, jeszcze taki z gałązką, to myślę, że wielu z Was ten zapach jest w stanie rozpoznać. Zresztą nie tylko on, bo na przykład taką szarlotkę z cynamonem, czy jabłka z cynamonem, myślę, że wielu z Was też jest w stanie rozpoznać. I o to właśnie chodzi. O to, aby nasz mózg nauczyć, jak konkretny zapach pachnie. Ja na przykład do tego typu ćwiczeń wykorzystuję suszone owoce, które możecie znaleźć chociażby w Lidlu. Od suszonego mango po ananasa, jagody, widziałem ostatnio nawet jakieś czerwone, kandyzowane wiśnie. To tak naprawdę jest tylko jeden z elementów samego treningu, ale takie świadome skupianie się na tym, co jak pachnie, ułatwia rozpoznawanie później tego wszystkiego w konkretnych whisky. To, co może Wam także pomóc w lepszym rozpoznawaniu niuansów, to na przykład wiedza o tym, jak dana beczka czy dane beczki wpływają na destylat. I tak beczka po bourbonie to często dużo takich słodkich, waniliowych nut. Znowuż beczka po sherry to często dużo przypraw albo prażonych migdałów, na przykład czekolady, więc znając to, jak dane beczki wpływają na whisky, możecie ułatwić sobie także rozpoznawanie smaków i zapachów w tym, co kryje się w butelce. Wskazówka 12, czyli edukacja, kursy i szkolenia. O tym, że w internecie znajdziecie całe mnóstwo wiedzy na temat tego, jak powstaje whisky, jak się whisky degustuje i różnego rodzaju recenzji, chyba nie muszę Was przekonywać. Zresztą nie bez powodu oglądacie tego typu materiały. Dużo materiałów znajdziecie oczywiście w wersji anglojęzycznej, ale jeśli ten język nie stanowi dla Was problemu, to śmiało otwiera się przed Wami ogromna baza wiedzy. Jeśli chcecie sprofesjonalizować się i trochę bardziej precyzyjnie wypowiadać się na temat whisky, fajnym pomysłem na zgłębianie tej wiedzy są różnego rodzaju kursy. Kurs w set, zwłaszcza ten ze Spirits, nie tylko pokaże Wam szeroką gamę alkoholi, ale też nauczy patrzeć w taki bardzo profesjonalny sposób, lepiej je oceniać, kategoryzować i wiedzieć o nich jeszcze więcej. To, co ja lubię i po co też najczęściej sięgam, to książki. Tych jest tu, jak widzicie, całe mnóstwo i ogólnie w książkach można dowiedzieć się naprawdę wiele na temat whisky. Od tego, w jaki sposób whisky powstaje, po chociażby właśnie Old Fashioned na wiele sposobów, Negroni na wiele sposobów. Historię na przykład marki Famous Grouse też można przeczytać z książki. Ja sam nie mam tej książki teraz tutaj przy sobie, ale kończę właśnie historię Johnnego Walkera, więc nie tylko produkcja i proces, ale też historia wielu marek,
które znacie i które dzisiaj są modne i popularne. To, co ja lubię, to Malt Whisky Yearbook. Tutaj co roku znajdziecie gamę ciekawostek na temat różnych destylarni, kilka merytorycznych artykułów oraz taki przegląd tego, co działo się w świecie whisky, czy też co będzie się działo na przestrzeni najbliższego roku. Jeśli chcecie wejść głębiej w ten świat i trochę bardziej akademicko go postudiować, nie ma problemu, takie książki też w sieci znajdziecie. Tutaj jedna z takich książek, która bardzo właśnie uniwersytecko podchodzi do tematu whisky. Jest jeszcze jedna książka, którą chcę Wam pokazać, a którą bardzo lubię, Whisky a Tasting Course. Tutaj mamy bardzo dużo takiej wiedzy przekrojowej, zresztą ja tą książkę znalazłem w jednej z destylarni na Isla. Jest ona bardzo ładnie zilustrowana i przedstawia pokrojowo wiedzę na temat whisky z różnych regionów świata. Oczywiście to tylko część książek, które mam, ale na Amazonie czy w sieci znajdziecie ich naprawdę dużo. Jest jakaś książka, o której nie wspomniałem, a którą byście polecili? Dajcie znać w komentarzu. Wskazówka 13. Z doświadczeniem nabierajcie własnego zdania. I tutaj w zasadzie są takie 3 rzeczy, którymi chcę się z Wami podzielić. Pierwsza z nich to taka, że pijcie whisky tak, jak lubicie. Jeśli smakuje Wam whisky w coli, pijcie ją z kolką. Jeśli lubicie ją w drinkach, i to jest w zasadzie jedyny tolerowany przez Was sposób, pijcie ją w drinkach. Jeśli, nie wiem, fan sprawia Wam whisky pita w temperaturze pokojowej, bez lodu i tak dalej, pijcie ją w taki sposób. Ważne, żebyście cieszyli się jej smakiem i to, co najważniejsze, nie dajcie sobie wmówić, że pijecie źle waszą whisky, bo nie ma sprawdzonego, jedynego i słusznego sposobu na temat tego, jak pić whisky. Drugi punkt to nie dajcie sobie wmówić, że pijecie whisky, która jest gówniana. Wielokrotnie słyszałem i czytałem na grupach, jak ktoś wrzucał zdjęcie whisky, którą pił w danym momencie, że jest to whisky słaba, jest to whisky gówniana i tak dalej. Jasne, są osoby, które mogą mieć taki punkt widzenia i nic im do tego, bo jest to whisky, którą pijecie i jeśli sprawia Wam to przyjemność, pijcie i cieszcie się jej smakiem. I ostatnia rzecz, pijcie odpowiedzialnie. Whisky to mocny alkohol, a jak wiecie, alkohol jest trucizną, która niezbyt pozytywnie wpływa na nasz organizm. Oczywiście wszystko z głową, ale żeby tej głowy jednak używać. Czy Waszym zdaniem jest coś, o czym zapomniałem wspomnieć w moim zestawieniu? I jeśli tak, napiszcie mi to w komentarzu. A jeśli ten materiał Wam się podobał, to dajcie lajka, dajcie suba, jeśli jeszcze nie daliście. No i tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.